Kardom kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame lapen pini nanglitum aphan neli nangkevanpi labangke birta keme si nangvanpi. Kopi birta keme ma labangke nanglitum la anung thekpon long-ikji lapen la video title along sitame neli tokpon-iklo. Jongsi nanglitum documents jongsi apply ji pulote ador kejum pen nanglitum longpon-ikji pusi neli tokpon. Laso alam labangke ahoklo. Non laso aphuthak le langponlonang lapen chethanponlonang. Nanglitum laso YouTube channel along jongsi nangkehumri milang pulote kethek pen nanglitum subscribe iknon lapen video ta nanglitum share pon-iknon. Tangte non pathek pen documents ka-apply ador kejum pen laso aphuthak le langponlonang lapen chethanpon. Tangte non pathek pen chethanponlonang, jongsi nanglitum eson sonni documents ke-apply ji ning hang pulo tangte, nanglitum labangso video bang kecheng pen kejut an langpon-iknon. Lapen nanglitum lang-iklo pulote kopi pima process labangke nanglitum chinipon-ikpo lapen kopi pi documents si kelongponji ma lata nanglitum thekpon long-ikpo. Kechengsi nanglitum dak screen along thekpon longji, online service available pulo, ladak nanglitum theklongji. Nanglitum nahok ta damdip pin pen hem hini lun pen sitame nanglitum kenangsot a-documents labangke longpon-ikpo lapen kopi pi a-documents si kelongji ma lapen ador amoi ko-an ma labangke nanglitum thekpon long-ikpo. Lapen ladak ketokpon ra lapulo, nanglitum dak theklongji, apply from home, no need to visit any office, just keep your documents ready. Mate nanglitum hem hini lun pen sitame documents abangke apply long-ikpo, nanglitum nahok damdip pin pen sitame. Lapen kosonson ma process lata nanglitum chinipon-ikpo. Lapen kechengsi nanglitum thekpon longji Ayushman Card application, mate Ayushman Card ka-download ponji lapen ka-apply ji laso aphan sitame nanglitum longpon-ikji. Lapen la number 2 labangke birth certificate apply, laso facilities sitame nanglitum longpon-ikpo. Lapen number 3 labangke nanglitum dak PAN card application new apply, lahai sitame nanglitum longpon-ikji. Lapen lason thakthak dak voter ID card ke-apply, lapen learner license pen chenglok driving license, lapen lason thakthak dak e-Shram card ke-apply, lapen ABHA health card ke-apply lata nanglitum longpon-ikji. Lapen PM Kisan scheme registration mate PM Kisan scheme sitame nanglitum hem hini lun pen sitame apply longji. Lapen lason thakthak dak toilet scheme application mate toilet sitame nanglitum hem hini lun pen sitame apply longji. Lapen fishery asonson scheme sitame nanglitum longpon-ikji. Lapen UDYAM mate MSME labangso certificate jongsi nangji pulote lata nanglitum longpon-ikji. Lapen valid computer certificate sitame nanglitum longpon-ikpo. Lapen lason thakthak dak driving license download, lapen vehicle RC download. Non malom ke driving license sitame ke-apply atum do-iklo lapen download thekthe pulote laso aphuthak sitame neli already video abang upload pon-iklo. Lapen vehicle RC download labang ta nanglitum chinipon-ikpo, vehicle RC mate gari RC, penang an abangphu abangphi tame lason mobile along alo si dochot titi, lasi nanglitum jongsi a-card sitame nangji pulote dak pen longpon-ikji. Lapen lahailo nanglitum dak pen longpon-ikpo. Lapen neli nangthan thule thotpo, nanglitum dak Ayushman card sitame avelang pulote laso card sitame nanglitum, la sitame nanglitum dak pen download long-ikpo. Lapen birth certificate kavelang atum sitame longpon-ikji. Lapen PAN card application, PAN card labang ta pini apply lote penap labang ke nanglitum longpon-ikpo. Lapen voter ID sitame new apply lapen correction sitame longpon-ikji. Lapen learner license mate LL puta pupon, lata nanglitum arnisi pen longpon-ikji. Lapen e-Shram card sitame arnisi vet pen sitame nanglitum longpon-ikpo. ABHA health card, PM Kisan registration lapen toilet scheme lahai hui lapen fishery scheme anta nanglitum dak pen apply long-ikpo. Lapen computer documents jongsi nangji pulote lata valid computer certificate sitame nanglitum longpon-ikji, driving license, RC download lahai hui nanglitum ladak pen longpon-ikpo. Lapen correction amukha sitame nanglitum longpon-ikpo. Lapen puthot non chethanponlonang kosonsi ka-apply nangji lapen ador ko-an an ma lata nanglitum dak pen kachini nangji kenangsot. Lapen lapulo ador kechengsi ador aputhak le chethanponlonang. Ador labang ke nanglitum market along jongsi 300 pulote neli along mate lalo neli alonglo nanglitum 250 pen longpon-ikpo. Lapen market along jongsi 100 pulote neli along 30 ba 40 ane neli pakompon-ikpo. Lasi ning kehang abangphu abangphi atum nanglitum nang contact iknon. Lapen nanglitum vangting ai nangne, ladak kepipon a-number do, laso number along nanglitum nang call ik nangpo, 9101546575, dak 5 dolang isi, last 75, laso number along nang call lo pulo tangte, details labangke WhatsApp along pensi documents ajat abang nang send nangpo lapen neli apply ikpo, apply det aphi si neli nanglitum la tangka abangke online pensi payment nangpo lapulo lapen documents sitame neli WhatsApp alongsi nanglo ikpo mate nang send ikpo nanglitum aphan. Lasi video nanglitum share iktha, Karbi Anglong arat sitame pelang iknang lapen pachini iknang lapen Ayushman card sitame kelongle atum sitame do-o tahai lang lapen PAN card sitame kavelang atum sitame do tahai lang lapen voter ID ta lo lapen ason thakthak learner license punon, e-Shram card punon, ABHA health card punon lapen PM Kisan scheme punon lapen toilet scheme punon, fishery scheme lahai pe lapen computer driving license ke download, RC download lahai sitame kave atum si do-o tahai lang. Lasi prapjin pen nanglitum jongsi apply ji ning hang pulo tangte ladak kepipon a-number along nang contact iklo pulote nanglitum details alam sitame chinipon ikpo lapen ke-apply ji aphan sitame nanglitum alam abangke chinipon ikpo, jo lalo. Lasi video nanglitum share pon iknon un anke lapen ador labangke nanglitum matha nangne, market along jongsi neli amo ta pulo market along jongsi 300 pulote neli along 250 pen nanglitum longpon ikpo. Lapen kaprek kaprek documents ison soni sitame dak neli ke-add ponpe ketok ponpe do iklo lang lapen ladak ketok pon sitame do nanglitum theklongji, many more and many more pusi dak tok ponlo lapen kaprek kaprek ason sitame neli dak ke-add ponpe asonsi ke-ong lang. Lasi ning kehang jongsi nanglitum apply ji ning hang pulote neli amo ta pulo WhatsApp along nang text iknon, neli dak details alam nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Lasi pini a-video labangke neli nangkevanpi labangke la-anchot lo, lasi dome thakme kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli pen kardom.